On nous demande ici de montrer que cette intégrale-là est semi-convergente, c'est-à-dire qu'elle converge, mais qu'elle n'est pas absolument convergente. T donne cette quantité-là étant une fonction continue sur 0 fermé plus infini, le seul problème est en plus infini. En plus infini, on a tout de suite un équivalent de la fonction, mais cet équivalent-là n'étant pas de signe constant au voisinage de plus infini, on ne peut pas l'utiliser tel quel pour étudier la convergence de l'intégrale en plus infini. Par contre, on peut l'utiliser pour étudier si l'intégrale est absolument convergente. Or, c'est un exercice classique de montrer que l'intégrale de cette quantité-là de 1 à plus infini diverge. En effet, on montre classiquement que l'intégrale de 1 à plus infini de cette fonction-là converge si et seulement si on a ici le terme général d'une série qui converge. Or, cette intégrale-là est aussi celle-là, et en effectuant une minoration sur cette intégrale-là, on montre facilement que l'on a ici le terme général d'une série qui diverge. Ce qui démontre que l'on ne peut pas intégrer cette fonction-là jusqu'en plus infini. Par conséquent, cette intégrale-là n'est pas absolument convergente, mais montrant tout de même que l'intégrale converge. Pour cela, dans le même esprit que pour les séries, quand on a un équivalent qui n'est pas de signe constant, on va poursuivre le développement asymptotique de f de t en écrivant cela. Ensuite, c'est un exercice classique que de montrer que l'intégrale de 1 à plus infini de sinus t sur racine carrée de t dt converge. De même, pour l'intégrale de 1 à plus infini de sinus de t sur t dt. Et pour cela, dans les deux cas, on revient à la définition et on effectue une intégration par partie sur une primitive de cette fonction-là et de celle-là. Et enfin, on a ici une quantité qui est dominée en plus infini par une fonction positive que l'on peut intégrer en plus infini. Par conséquent, cette quantité-là a une intégrale absolument convergente en plus infini. Aussi, de cela, on en tire que l'intégrale de 1 à plus infini de f de t dt converge.